Jeronimo to Randy. Randy to Jay. Yes, using the glass. 2 points. Hindi na po board yan. Upgraded na. Fiberglass. To Ode. Ode to Aldrin. Tinira. Wala na po ni Randy. To Bango. Bango, solong solo. Uy, sinabayan. May foul. Atiglo. Number 13. Jersey number 13. Rodel Cepillo. Bango. Sa free throw line. Tinira ay no good. Ang ating pong first game ay covered po ng TVNet. TVNet. Wala rin ang pangalawang tira. Tubunet pala, tubunet. Yan, nandiyan ang effort. Si Eric. Yun. Wala, sayang. Covered po ng TVNet. To Jeronimo. Kaya ang sarap tingin pag mga naka-uniform. Hindi masakit sa mata. Saan ka pa? To Jay. Wala. Nakuha ni Eric. Yan ang import. Batang bata. Bagong nagkakabuhok. To Eric. Wala. Nakuha ni Tower. Nico. To Mr. Poo. To the yun, Randy. Nice. Nice. Ba? Waldrin. To Eric. Uy, ganang pasa sana. Nagpapagaw. To Jay. To Nico. Nico Bawa. Nag-uula. Wala. Nakuha ni Aldrin. Yan. Raymond. To Ode. Binigay kay Raymond. Raymond tinira. Yes, 2 points. By Baldita. 8 and 10. Randy. Setting the play. 10 seconds. Shot clock. Gayat. Kalamay. Yes. Uy, naku, salamat. Tubig ka lang. Bango. Nakuha ni Randy. Set daw. Set. Si Jay. Yes. 2 points Bango. 7 and 39. 2 points Bango. To Eric. Batang-bata pa si Eric. To Aldrin. Wala. Tubo. The Tower. Nagpapagaw. Nagawan na. Nagawan nga. Yan na. Nakuha niya Aldrin. 7 and 15. Kay Raymond to Aldrin. Naku, wala. 3 seconds. Kanina pa. Oops. Okay. Ano yun? Naghahanap yung dalawa ng merinda. Paul? Hindi na yan. 3 seconds. 3 seconds? Oh, 3 seconds daw. Malapit. Mas malapit yung isa. Randy. To Jeronimo. Jeronimo. Randy kayak kalamoy. To Bango. Wala. Ako, Nico. Huy. Black. Tinitiad lang. Tinitiad lang. Doon daw sa kabila. Mr. Poo. Mr. Poo to Jeronimo. Yes, and the counted. And there's a foul. Who's foul? Number 11, Alan. Second foul. Ate, last 5 minutes na lang to. Bonus shot for Mr. Jeronimo. Yes. Isa ang nasigaw. Raymond Pillo. Tinira. Yes. 4-3.
Ronnie mo. Walang yelo sa inyo. Score po natin ay 28-59. Last 6 minutes and 25 seconds. Bango, yes, for 3. Bo, mainit. Aldrin, yes, 2 points. Ang bilis ng takbo. Amada pa. Pilang.